ngifuna understand ukuthi emhlabeni kwamele utshintshwe livi la nkulunkulu. Ungatshintshwa imali, ungatshintshwa ipower, tshintshwa livi la nkulunkulu. Le livi kwamele likugucule, le livi kwamele likunike i-better understanding nge-life. Do you know ukuthi namuhla ma-Christian aze abe confused ngenxa yokuthi batshintshwa tinto letikhona emhlabeni? Kunebantu labatshintshwa i-poverty, kunebantu labatshintshwa umsebenzi, kunebantu labatshintshwa ama-cellphones. But ungavumi kutshintshwa nge-something, ungavumi kutshintshwa nge-something. Vuma kutshintshwa livi la nkulunkulu. Kungabi na something else letshintsha i-life yakho except livi la nkulunkulu. Because ungatshintshwa imali, ekugcineni imali itokubhubhisa. Ungatshintshwa i-position, ekugcineni le position leyo utoyiluza and i-life yakho iba miserable. Umuntu lotshintshwa livi ukhona kulawula tinto leti against i-life yakhe netinto leti belonga kuye. Ukhona kulawula tinto leti against i-life yakho netinto leti belonga kuwe. Imali icontrola umuntu longana livi. I-pride icontrola umuntu longana livi. Uyabona umuntu onelivi uma angawona uwona ati ukuthi uyamosha. Livi ligenda ube discipline, futhi ligenda ube aware always mawufuna commit so. Livi la nkulunkulu. Uyakhumbula Adam esimini se-Eden? Adam wafika wathola Eva adla lesithelo lesi nkulunkulu athe akumelanga abantu basidle. Umthole asidla Adam, naye wafika wadla. Adam udle lesithelo adi ukuthi asikavunyelwa. Besingakavunyelwa emlonyeni wakhe yet wasidla. Even Eva, inyoka mayikhuluma na Eva, Eva ukhonile kusho ukuthi uNkulunkulu akakavumi ukuthi sidle lesithelo, but still wadla. Ngilendo lesiyenda namuhla, siba nelivi singalisebenzisi makufika tinkinga. Adam na Eva abazange basebenzise livi la nkulunkulu uma kufika inkinga etimpilweni tabo. Babona buhle besithelo badla. Thina namuhla sibantu labamakisile siya esontweni siyokhonza siyothandaza siyoshaya ama-tongues, but masibuya emakhaya sifunze livi, simamele livi. Le livi asilifaki etimpilweni tethu. Asicale ngelivi Monday, angithi Sunday sisontweni. Monday asicale ngelivi. Monday sicala ngemcondo wethu. Monday sicala ngemali yethu. Monday sicala ngemicabango yethu. Monday sicala ngema-decisions ethu. Livi la nkulunkulu kubonakala ngathi uma kufika simo siyalirejecta, sifune kutilwela. Ngifuna understand something. Nkulunkulu ufighta nangelivi lakhe. Sometimes nkulunkulu intervene ngelivi, hayi ngepower. Uma urejecta livi, sometimes usuka urejecta le solution lekumele incede ilife yakho. Lokho ngifuna ukunderstand. Cause sinebantu labanga understand lento lenjengale. Baningi bantu labamosha banelivi la nkulunkulu, including myself. I'm not saying perfect. Kune message lengiyidilivile itolo la ngikhuluma khona ngokuthi kuthi uyiChristian akusho ukuthi perfect. But kubalekile ukuthi uma uyiChristian umoshile urepente, uphenduke.
uye enkosini uthi Nkosi Ncisi, Nkosi ngimoshile, Nkosi ngiyi-Christian but sengimoshile, babe ngicela ungixolele sengimoshile. Kubalulekile lokho. uNkulunkulu akaka-expect ukuthi sibe perfect, but u-expect ukuthi sirepente, u-expect ukuthi sibe bani labantu ba-humble, sibe confident, kufika ku-presence yakhe, kufika ku-throne yakhe, i-throne of grace, sithi Nkosi simoshile sicela usicolele. uNkulunkulu expected thina ukuthi siyoqolisa kuye because uyasathi ukuthi asi-perfect. Kuba yi-Christian akusho ukuthi angiyawumoshe, utomosha, but uNkulunkulu ukhona nensindiso, uNkulunkulu ukhona ufuna ukuprotecta. Ingadi yaKristu namuhla isasebenza, ingadi lenga expire, ingadi yaKristu Jesu. Elifini ngifuna uunderstand one thing, live la uNkulunkulu singabi nalo sihluleke kulisebenzisa, asibe nalo uma kufika simo sil apply. Live la uNkulunkulu alibe njengema instructions, ma instructions ayalandzelwa ukuze ukhone kuthola lento lebayibekile bathi utoyithola after ama instructions. Cause before babeka ama instructions baqala ba build something or baqala ba design something. After seba design something babeka ama instructions ukuthi ukhone kuhandlisha lento le ufuna uyireceive, lento le ufuna kuyisebenzisa. Kunema instructions kuyonke into, and ungafollow ama instructions uya achieve noma uya succeed. Live la uNkulunkulu linjengama instructions. The more ulandzela, ulithatha, ulifaka action, ukhona kubona ama good results, ukhona kubona umsebenzi walo ngokuli apply. Awubona umsebenzi walo ngokuligcina kuwe nje kuphela, kwamele uli apply. Jesu kwafika Sathane wamlinga asehlane, wathi tshintsha matshe abesingwa, akazange asebenzise umcondo wakhe longanalivi, wasebenzisa umcondo lonelivi, wathi kubhaliwe akusisinkwa kuphela lesimuntu angaphila ngaso kodwa ngawonke mavi laphuma emlonyeni waNkulunkulu. Bafew balaba uma kungafika simo bangakhona ukukhuluma livi laNkulunkulu. Liningi lebantu kungafika simo bakhuluma umcondo wabo. Liningi lebantu kungafika simo bakhumbula iholy oil yamfundisi, bakhumbula umthandazo wamfundisi, bakhumbula ama quotes thide, bakhumbula muthi thide. Live la uNkulunkulu li supreme, live la uNkulunkulu lingetulu kwemithi. Lesinye isikhathi udzinga live over ama pain, say uNkulunkulu wami ngiyaphola ngoba live lakho lithi ngidophola, ngiyaphola ngoba ngisindisiwe, ngiyaphola ngoba ngibelonga kuKristu, ngiyaphola because ngiku presence yakho. Kwamele ufunze ukukhuluma live tukwesimo sakho. Sometimes akudzingeka maphilisi, kudzingeka umlomo wakho, sebenzisa umlomo wakho, khuluma live la uNkulunkulu ngema lips akho. Kholwa enhlitweni yakho bese uyakhuluma ngemlomo wakho. Ungabi iChristian le dependa etukwetindo engadepende tukwelivi. And live ungazube nalo, sebenzisa umlomo wakho because mavi emlomo wakho lanelivi, mavi emlomo wakho lanelivi akhona kusitshintsha simo sakho, akhona kuyitshintsha atmosphere, akhona kuyitshintsha situation. Mavi akho kwamele abe nelivi la uNkulunkulu. Ungabi nemavi lanema opinions, ungabi nemavi lanemicondo nje, ungabi nemavi lanema advice abantu baseveni. Bani nemavi lanelivi la uNkulunkulu, mavi lanengcondo yaNkulunkulu, mavi lane revelation yaNkulunkulu. Ngifuna this message you understand something. iChristian kwamele ibe nelivi bese iyalikhuluma makufika simo, ilisebenzise makufika simo, njalo uto succeed. I hope this message will transform your life. Thank you so much. Bye bye.